Aciari cibitarine ya Kirua ni bonitie gikeno kiao nyuma ya kutharimwa na tukenke narua. Aciari baba baugite bari na gikeno gikinene niuntu bwa kwona mwaka jumweru na kitharimo kia mwanya. Nkuruki baugite bari na wirigiro mwaka juju jukethirwa juri na mwanya na mwaka muthiru, bakiromba thirikari kwinika ngarama ya uturo. Kevin Kimathi na Chikinya. O ndi mambura gukenera mwaka umwe uyu yaretire na mbere boya buru na njira mwanya mwanya kuntu mwanya mwanya. Cibitari ni ya Saint Teresa Kirua inkero na nkemi buru nyuma ya aciari 15 kwamukira tukenke 15 mwakene uyu mweru cibitari neji rungu rwa murungamiri munene wayo Miriam Agnes. Michelle ni umwe wa aciari bau baria bai na nkero iji buru uria wamukirite kaana akali, na aria na nkero iji arigirite buru ukaritwa rikuringanithua na ukenekene bwa mwaka uyu. Kwa majina naitwa Michelle na mimi ni mama huu mwaka mpya. Nimefurahi sana, mimi ni mama wa baby girl na pia the services have been good. The treatment imekuwa mzuri, chakula mzuri, environment pia iko salama. Nashukuru Mungu kwa kunisaidia kupata mtoto huu mwaka mpya, na I congratulate the hospital for the good work ambayo wamekuwa wakifanya. Given another chance, bado nitarudi tu hapa kupata mtoto. So, yeah, I'm so happy. Na nkero iji Joy, murungamiri munene wa twana turia na atu tuciari tutikinyitie uria utungatirite aciari bao kuma thaa 6 cia utuku mwaka uyu ukialuka. Tugwiritwe kwithirwa tukiona mwaka jumweru twi sasawa, na twana turia tukumenyera be sawa na bang'ina. Tugucokeria Murungu nkatho nontu bwa kwona mwaka jumweru turi babega. Thaa ii twina twana tutano. Na nkero ii cianitie mwaka juju mweru cibitarine ya Saint Teresa's, kuuma kiri arigitani bangi baria ni atungatiri ba aciari ba twana tu nyumbene iji ya kuewa twana. Karibuni Saint Teresa's Mission Hospital Kirua. Here is postnatal ward, where we take care of the mothers and babies post delivery. So far tumereceive, from night tumereceive wamama 15, wote wakiwa sawa pamoja na watoto wao. Tunashukuru Mungu. Leo tumedischarge wamama wane pamoja na watoto wakiwa salama, wakiwa buheri wa afya. Pia tunaendelea ku take care of wengine ambao wamebaki, wako salama. Mwaka umeanza vizuri, tunashukuru Mungu. Tukiwa na imani mwaka utaendelea kuwa salama, tukiwa chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Naitwa Jamila Mukami, mi ni nurse wa postnatal ward, Saint Teresa Mission Hospital. I wish all mothers a happy new year. Na riboti ya murungamiri munene wa cibitari kinya we na nkiri uyu Miriam uria utukari akui mbere twita ruone na riboti iji. Imwingi kuwatila bwani cibitari ya Saint Teresa's ya kiewa buru maturene na itara aciari bo buru bamukira kitharimo ki mwakene uyu mweru kumenyera nabo buria bubatiritwe buru. Weru TV kuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.